Jair Parfitt Williams sem segur vel á móti boltanum. Jair Williams sem kominn í dauða færi. Hann að koma. Hann opinn hérna hægra megin. Leifur til varnar. Jair kemur hérna inn á völlinn, setur hann inn fyrir og Valdimar Þór Ingimundarson kemur honum fyrir markið og á Ásgeir í Berki. Jair reynir að fara hann í gegn og það vítast sem hann er að halda boltanum inn á. Ekki dæmt á þetta og Jair Parfitt Williams fyrir einna bara upp á hotfánu væntalega. Skemmtilega gert hjá Jair. Fíflar hann að leifa andra upp úr skónum. Hann ennþá með boltan. Jair fyrir upp á hotfánunum og vinnur innkast fagnar.